Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase koile toh, etu Naga National Workers khan laga hypocrisy, hypocrite, moi etu kobole mon hoi kena ahi ase. Etia Naga National Workers, present National Workers khan laga etu bishi dikhibo parise. Kurile bi nakure nishina, nakurile bi kure nishina, bhal nahole bi bhal hoi nishina, enaka laga kam bishi kuri kena aha bishi dikhibo parise. Apuni khan etu prathana kura ekdom bhal para prathana kuribo pare. Meaning bi ekdom bhal bhal loi kena prathana bi kure. Manu la age te toh ekdom sapha nishina manu ke dekhai. Hoile bi ketia apuni laga mon te, apuni laga bitor te, aro manu nadekhia jaga te apuni khan ki kam kuri ase, etu nijor ke ekbar bhabi sabi na. Apuni khan manu la age te prathana kuri kena, gana gai kena, ekdom meaning bhal bhal etu gai kena thakise. Hoile bi ketia manu nadekhia hoise, andhera hoi jaise, etu time te ki kuri ase? Etu time apuni laga mon toh kineka change kuri ase? Apuni manu la age te ekdom eneka bhal kotha koi nishina, apuni andhera hoile bi, apuni laga mon te hoile bi, manu nadekhia jaga te hoile bi, etu laga mon he loi kena jabi na. Aro apuni khan Isor logote promise di kena prathana kure nishina, manu laga age te bi eneka kuri dile, aro hosa para bi Isor logote eneka kam kuri dile, kiman bi bhal hobo na hoine moi bhabi thake. Kunba manu national workers thaka manu prathana kure toh hoile toh jinda akas te jabo pare nishina, etia tat bi prathana kure laga etu bi dikhise. Moi etu khan dikhia time te moi laga mon te kiba ahi jai. Tai prathana kure nishina, tai laga kam toh kuri ase na nai na hoine. Eneka laga kam ulta hua laga, contradict hua laga, opposite hua laga moikhan bishi dikhibo parise. Etia festive season ahi ase. Apuni khan etia bishi faction khan bi nijor laga Christmas etu manibole nijor laga khulcha bisara moikhan etu bi hunibo parise. Businessmen khan logote aro alag alag kam kura khan logote tax loi kene aro ki ki mani kene Christmas laga nam para hoi kene mania laga. Apuni khan etu manu laga mon bia kuri kene poisa loi kene kineka Christmas manibo? National workers khan ekbar deeply study kuri sabi apuni khan bi. Christmas tu manu ke die laga Christmas ase. Manu logote lo laga nahoi. It's a gift, not to receive. Eneka ase. Etu para apuni khan bi ek high qualified educated manu bi bishi ase. Hoile apuni khan etu buji na nabuje? Christmas laga meaning tu ki ase? Etia tak bi nabuji na thaki ase naki? Etu tu Jisu Krista laga jonam laga din ase. Aro apuni khan etu Jisu Krista laga jonam din manibole manu logote poisa manibo naki? Ebar thik bhabi sabi na. Moi age laga previous video etu khan bi moi koise. Manu ke dibo lage laga kile manu logote mani ase? Mane kile manu laga mon te mon etu bia kuri ase? Manu khan ke etu aram para khushi hoi kene etu manibole dibi na, namani kene tai khan ke dibi na. Moi eneka he bhabi kene moi logot, moi laga mon te jai. Moi toh para manu etu nahoi, moi toh thaka manu etu nahoi. Hoile bi national workers khan saise koile ekdom dun dun manu bishi ase. RCC building tinta charta story, gari Fortuner, luxurious car, aro tai khan luxurious life te thaka bishi ase. Apuni khan manu ke dibo para bishi ase. Etu para laga Christmas time te apuni eket ekta hoile bi manu ke dibo parise na nai? Etu bi ekbar question kuribi. Na manu logote aro etu bi manibole, etu bi lobole apuni khan etu rukhi ase. Moi yate bi ekta kobole mon thaka, etia social media te bishi viral kuri ase. New Market laga area te ekta incident hoi kene, etu Thaikha laga bosti, tate tak ja laga etu jamila media te bishi ula dikhise. Aro media laga age te koa time te etu national work laga kam nahoi. Etu bi moikhan hunibo parise. Aro etu tu hoile tu national workers khan laga hat nahoi. Etu national workers khan laga case nahoi. Moikhan etu bi hunibo parise. Yate ebar thik bhabi sabi na. National workers khan laga hat nahoi, case nahoise koile kile manu ke mari ase? Etu tu dangor question ekta ase. Kon kon galti hoile bi etu ekbar thik rights manu khan laga bi sabi na, hunibi na. Hoile bi national workers ase koi kena bishi manu laga rights, manu ke kotha kobole nadia, etu bi hunise. Manu ke thurishe hoile damadan maria. Moikhan etu bi hunibo parishe. Last video moikhan etia social media te ja laga. Etu manu khan laga khao khan, face khan sa time te. Etu tu red line par hoishe naki? Etu tu torture kura laga moikhan etu dikhibo parishe. Eta national workers ase koi kena. Eneka manu ke iman maribo pare naki? Manu ke sida kuri dia laga kam ekta ase naki? Manu ke maria laga nahoi kena. Aru public manu ketia jamila hoise, tate sida kuri dibo lage naki, manu ke namari kena. Hoile bi etia Naga national workers khan saishe hoile, ulta pulti kam kura bishi dikhibo parishe. Apuni khan sob jaga te bi etu power loi kena kam kura bishi dikhibo parishe. Ekta jaga te jamila hobo, nijor laga group aru khandan manu, bitor manu te thakishe hoile, etu khan ke mati kena ahi kena manu ke mari dia, etu interfere kuri dia, etu bishi ase. Hoile bi national workers ase hoile apuni dimag chalabi na, dimag thakibi na. Eneka achanak etu laga case te interfere na kuribi na. Etu moi laga case nahoi. Etu national workers laga case nahoi. Moi etu bia hoile bi ekta national workers ase. Etu bhabi lobi na. Apuni khan etu nabhabi kena ketia case pabo? Moi national workers ase. Direct interfere kuri na manu ke torture kure, manu ke mare. Etu bishi dikhibo parishe. Etu para national workers ase koi kena, national workers laga nam loi kena manu ke namarile hi bishi bhal hobo. National workers tu manu ke maribole thaka nahoi. Nijor laga manu ke maribole thaka nahoi. Hoile bi when enemies come, moikhan laga dusman ketia ahibo, etu khan logote kheli bole apuni khan national workers kuri ase hola. Naga manu ke freedom dibole apuni khan kam kuri ase hola. Na nijor manu ke torture kuri bole, nijor manu ke mari bole apuni khan kam kuri ase. Case dangor hobi, choto hobi, manu ke iman mari bole to hat nai naki? Apuni khan jodi galti dikhishe hoile, law enforcement agencies ase, government, takhan logote dibi na, police khan logote. Iman mari kena dile to etu ki kam ase? Ekbar thik bhabi sabi. Ki manu galti dikhibo parishe? Law laga opor te kunba manu kam kuri kena ja ase naki? Etu khan ke thuri kena police khan laga hat te dibi na. Police khan he case lobole lage. Apuni khan to national workers ase. Apuni khan laga hat te iman takot to tan thakibo naki? Etu last time etu social media te viral hua laga duita side te hi misa koi ase, moi hunia to. Ekta side to hoile age te marishe koi scooty, ekta side to hoile piche te marishe koi. Etu kineka etu misa kobo parishe? Tai khan to jani thakibo. Hoile bi etu direct nakoa laga etu dikhibo parishe. Etu to dikhishe hoile media khan hoile bi koi dibi na. Age para marishe, piche para marishe, direct sida sidi koi dibi na. Ki etu jamila kuri thakibo? Moi bi etia tak bi confuse ase. Age marishe, piche marishe. Etu clarification dibo lagi ase. Age marishe hoile kon galti hobo, piche marishe hoile kon galti hobo? Moikhan etu tate bi thuribo paribo. Aro manu to kineka state te thaki ase. Gari chola wala, scooty chola wala. Etu khan bi ekbar saishe hoile, moikhan nijor bi kon right ase, kon galti ase, etu janibo paribo. Moi etu bhabishe. National workers te thaka manu khan, apuni khan etia full power etu cholabo naparibo. Kile mane apuni la opor te Government of India, Government of Nagaland thakishe. Apuni manu ke maribole aro manu ke khushi khushi duribole apuni laga hat te law etu tu nathakibo naki? Moi etu bhabi, ki laga group te thakibi? Nijor ke ebar bhabi sabi na. Moi national workers ase hoi kena moi khushi kuribo, moi laga takot kiman ta thake, etu cholabo paribo. Etu ase naki? Etu nahoi. National workers te thaka khan, apuni khan etu laga nam loi kena putani nakuribi na. Apuni public manu khan ke morom kuribi na. At least you are the national worker. You are the true national worker. Public manu ke modot kuribo lagia laga ase, national workers ase hoile. Misa mishi te national workers laga nam nacholabi na. Ekdum bia ase. Bhal manu khan ekdum bia pai etu tu. Bhal kam kuri kena ja manu khan ekdum bia pai. Kon hosa para nation kuri kena kam kuri ase, etu khan etu huni kena bishi mon bikhai. Ekta jaga te jamila olabo, ekta jaga te manu ke maribo, national workers ase, national workers khan marishe koishe. Etu huni bole ekdum bia ase. Moi bi etu huni bole ekdum bia ase. Aru kon ma ke koa nishina, kon Naga manu morom kuri kene, hosa para kam kuri kene kuri ase. Etu khan toh ekdum mon na punchi na thakibo. Aru nijor laga group laga nam koi dibi na. Ami khan marise koi dibi na. Kile khali national workers ase koi ase. Group bishi ase. Apuni bi nam alag te thaki ase. Sorom na thaka para nam toh alag alag cholai ase. Apuni nam, apuni laga group toh kobole toh sorom na thakibi na. Eneka ase na hoi, ebar etu bi thik bhabi sabi na. Ki ki collect kure time te, etu laga nam ase, etu laga group ase. Poisa toh collect kuri kene ki kam kure. Hoile ketia manu ke maribo, ketia biya kam kuribo. Khali national workers laga nam cholai. Nijor laga group nala nam kobi na. Etu bishi bhal hobo. Tate sapha saphi. Kon laga group ase. Kon toh ki kurise, tate janibo paribo. Etu para national workers, dangor hobi, choto hobi. Apuni biya kam kura time te hoile bi, bhal kam kura time te hoile bi, nijor laga group toh ki ase koi dibi. Public manu khan ke judge kuribole dibi. Moi aji etu, moi khan logote etu request kuri ase. Moi Naga manu ke morom kura nimite, moi Naga manu biya hobole dibole mon nathaka nimite, moi biya hoile bi, ekdum moi laga mon di kene, Naga manu logote, public khan logote, leaders khan logote, moi request kuri kena jai thaki ase. Moi koi kena ja, etu bi ekta kam thaka wala, etu kuri dile, etu bi bishi bhal hobo. Moi laga mission, etu bi ekta successful laga mission hobole dibi hoi kena, moi viewers khan logote etu request kuri ase. Last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Ekdum important ase. Apuni laga kotha etu kobole napara hoise koile, apuni kon ase, tate hari jaise. Etu para moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.